Tuaj saib thaub tab tom noj mov na. Hnub no tuaj nqa nyiaj tuaj rau thaub na, tab tom noj mov. Tab tom noj mov los thaub? Tab tom noj mov los? Thaub noj mov xyaw qe na. Tsis noj, noj mov puas qab thiab? Tsis, rau rau siab noj mov thiaj muaj zog na. Thaub lub txaj lub chaw na, zoo li no na. Thaub pw li no. Thaub cov khaub ncaws nas muab txo tas yog cov khuam saum no puas yog? Ces yog khuam ntwg saum no puas yog? Thaub rauv lub nyuam qhov cub no no, nco puag pauv li no xwb na. Thaub kuj nyob txom nyem kawg li thiab, ib leeg noj mov xwb mas khwv li nqos tsis mus kiag li thiab. Cov laus no mas yog qab los noj mov kawg, laus laus li no lawm, noj mov qab kawg. Muab qe coj los ua kua xyaw mov.